Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Leishilāk kahaiya Tangkhul Baptist Church Checkon wui Pastor, Itao Asung, church kathānabing, leishilāk kahaiya avāvabing, yaron ngalābing, nathum katongali iwui shimkhurwui ringkaphā salam thādalei. Varena ithumli khamathā atam khamiwui vang rimeikapta Vareli ningshiya. Kala kakhaneli, nashi pastor na, church wui kathānabingna hikathā khamathā privilege, opportunity khamiwui vang ningshilāka kaji hi hāngngailāka. Athang hāngngaira, ili Wungreiso hoi, i Phalinaona, ina yangdalaga ina theikhamshui chungdam zangno, ina theikakchai yang. Akha khani thāda, mirinli rāsamphangkahai akha khani zangdalei, chi maningla chungdam zangna. Athang hāngngai thāda i naongarāwui avāna. Varena somida, mirin hi tacham eina okthuingasaka, ringphālāk eina okthuingasaka. Vareli ningshiya. I theology tamlaga, tamkhuilaga, matuikida khalei maningmana. Kha Varena ili ningli ringphā khangasak, Varena ili ningli malung ringkhangasak, ili somikahai, ili theikhui khangasak chi nathumli share sāngai. Ina nathumli tarākha tamseilaga, tektelāk kahai tamsei kaji maningko. Angkha ithumna theiserda khalei, Varewui kathara tui eina remind sālaga ithum Vareli kathāda nganaimisikhala kaji encourage sāngailāka yang. I aja church li, khareli hi masākhairanglaga, yaosui rāngavaira. Kha church li zatkhamatui ko hi ajana kharena. Vareli ningshiko. Kala chimang maningla, nashi members bing hili mapamsāla, pam ngatei ngateidawui eina, yang, mi hiyākha kazip hi maringphāmala. Ringphānako, yang, songainai, mayāngainai, kaji hāngngai. Pam katātāli pamsāla, rāngai reoreo eina rāda khalei hi ringphānako. Ma arui church compound hi, ayarli shokka ringphāna majimana construction pa yang. Kha nathumwui ningai theilaga ringphālāka kajila hāngngai. Pastor hi nashi pastor ithum shitlāk kahai ngasonaona. Pong tarākhali ot sāngarumrākahai, yang, hikathā program li sāngarumrākahai ngasonaoko. Ningshilāka, nashi church li pamlaga ana hāngda ringphālāk eina pamlei je, yang, ringphālāko, Varena nashi church li somiranu kaji hi, iwui seihāko, iwui seihālāka. Aja lungpongli ithum yur pamra, Varena ithum alungli zangmida, kaphā khamathā zimiksho sāngasakngai. Kala hikathā camp sālaga, program sālaga, khangachei kho masamphangakha, yang, chipeenala sāngasakngaida khalei dei. Ara Ukhrulli, Tangkhulli, camp sāda khalei, crusade sāda khalei, meeting sāda khalei, kapai bing sāda khalei yang. Sālu jina chipeenala. Camp la sālu, crusade la sālu, seminar la, workshop la sālu, sālu jina. Kha, mangacheipaimara, mangacheilu. Paisāla spend sālu, atamla yangla katonga spend sālu. Kha bang mangacheipaimara ho. Kaji chipee policy no. Chieina aja aya lungpongda pamhaira, ajala lungpongda pamluira. Ithumwui mirinli, ithumna ringda khalei shimli, school li, otpamli, achiwui hina kateokhamangla mangacheimana jiakha, ang Varewui ming tengli phai khikhala maleisā kaji. Ithum katonga seihā sālaga, aja zimikshola spend sāngai. Arui chili kathara tui pāda mathālāk eina pāmira. Yang chili message tarākha zangkahaina. Ningshira kathara tui pāmi nali yang. Isaiah chapter 1 hi apong tarākha eina ithumli matuikamiya Bible lāko. Aja rālu phaptāda ngazekkhuisa kaji, khi ngazekkhuisa kaji khala. Isaiah li kapisang kahai thuira khi ngazekkhuisa kaji khala kaji kateo machukngarumngai. Yang, ithum hi Vareshi sera, Vareshi sāda pharāta leira, hili katonga i hao sāsai kaji mazangda leimei. Vareshi sāda pharātai, church la kai, Sunday school la kai, aja Sunday rāda katonga rākāluira yang, maringphāmala. Kha Isaiah li kapikahai, Varena atung kateo kashangmeikha, verse 11 wui eina haophoklaga, Varena hāngda khalei hi, wukkhananglāk kahai, ningchotlāk kahai verse tarākha zangda lei dei. Yang, hipa hi machukngarumngai jina. Aja ithum Vareshi sālaga, iwui awunga chi khipālāk khala. Nawui awunga chi, nawui mirinli awunga kasā chi khipālāk khala kaji saklāk eina khamachuk darkar sai. Tangkhulnao katonga Vareshi sera. Haonao ko phok sāda maleimana. Ya? Dharma kateili kazat phok sāda maleimana. Kha kachangkhat eina Vareshi lāka jiakha, khu hi shākathum makānāmana. Yang Tangkhulwui khu hi. I saochongla, hi kachungkha saothui mimang wo. Saochongla kachungkha zanghaina. Ina mazangkha khani mang e. Tangkhulli namarang chi khu hi phangā kathuk sāmang e, yang. Katongli vāyanghaina, khu hi yang. Kachangkhat eina Vareshi lāka jiakha, chugum shākhalang haira jiakha, khuivang eina khuva shākathum makāma. Longli case ngaheizatda khalei, khu eina khuwui case ngaheizatda khalei, thingkhalangda khalei de. Yang, iram hili pamkha wuilila case, yalila case, Bengalila case, khunuklila case. Case wui case mang. Longnao, ithumwui longnao, marot khamarat. Yang, chingri eina mangāvāda khalei longnao kali leikhala. Saklākda khaleina. Ithum Vareshi lāka jiakha, i Imphalli vāngkai, yang Ukhrulli kapam mina Ukhrul teokha, yang. Tangkhulwui Ukhrul hina headquarter sāmo arui changa, Kamjong district shokhai sālala, aruila Ukhrulli kachungkha leihaomo. Ukhrulli mi hi thāda estimate sāyanglaga 60,000 to 70,000 leilei. Hiyākha ngachaili church wui azak kathei kaji hi. Church pungkatak mati kaphangā khala lei. Chi katonga denomination tong zanghaina. Yang Sunday ngathorli or Saturday li, SDA wui la count sālaga yang meeting rākāda khalei, hapta akhali thāda meeting akha shitva kahi, thing 10 makāmada. Nathum machukngaraka. Thing 60, 70 leida khalei chili, church rākāda khalei thing 10 shukha jaose. Yang, another thing 10 la khuisanghaose. Ai, hāngthui kahaina, kazā kahaina. O khimei kala maram leida makā jaose. Thing 20 mangna church wui azak theida khalei de. Thing 60 ngachaili, thing 40 va church azak mathei jide. Church wui azak makathei kaji hi manglārin mang maningda. Moral life la, yang, sakkahai condition li leikahaina. Social life la chotkahai condition li leikahaida. Ithumwui church kaji manglārin mang maningla, yaruirinla, yang, morality li tarākha leida khaleina. Chikathāwui condition li okthuida khaleina, ishi Tangkhulnao, yang. Imphalli chimda sākha ningshi kho rāla yang, Imphal. Kha Ukhrulwui condition hi kasā okthuida khaleina. One third mangna, ya, Varivara kaji consciousness hi teo leida khaleida. Two third va, Varivarali la care makhuimana, care masāmana, thāda okathuili kateo katongkhuipaira, kathāda tongkhuipaira, kathāda kateo kashāngkhuipaira, kathāda kateo kateizākhuira kajiwui ningai khuilaga okthuida khaleina. Hi ishi Vareshiwui condition. Hikathā Vareshi hili Varivarana Isaiah chapter 1 hi kapinda lei. Hang? Okay, church makābing chi thao sāra. Church makābing chi makāna thaora. Kha chi ithum church kāda khalei ithumbing, ithumwui condition na kathāli khalei kaji yangngai jiko. Hang? Makābing chi makāna kathā thaora ithumbing. Kha ithum kakābing, ithum kachangkhat Varivarana ningyāng khaunga theishingkhui kahaiya mirin chi okthui kha maokthui khalei. Nawui mirinli khipāna awungalāk khalei kaji akha shida reflect sāngai. Ina alungthungli, iwui mirin alungthungli i pamhailaga, Vare, hi vāthaira, milu. Ya, Vare, kachaira, raimilu. Vare, i semra, paisa milu. I shim semra. Vare, iwui naongarā lairik tamda lei, nana themngasakmilu. Vare chi iniwui rao thākhamei na. Ya? Vareli vālaga, ya, Vare nali hāngkasanglaga, aja kum khi sāsi to. Aja khi sālu kaji to. Yang ishi shimkhurli khi sālu, inaongarāli khi sālu kaji to da. Hāngkasangwui ningai pa ina maningla. Alungthungli inina pamlaga Vare hila, chila, chila sāmilu, hila sāmilu, hila sāmilu. Vare chi iniwui rao maningmana. Ithum Vareli ithumna mirin alungthungli pamsaklaga ali awunga sāngasaklāk kajina. Laga ana ningyāng khaunga shurok thi kajina. Shim ya kazakzak kailaga drawing sākazak kailaga Vare him thei hi, hi sāo kajina, ara paisa milu. Ai, chithālāk kaji maningko, kha ithum Vareshi hi yang, ithum church kakābing kyo leiya. Hithāda okthui kahai tarākha leihaowa de, iwui ningli tarākha sāsa yang. Khiwuivang khala jilaga, shimkhurli, mi akha, church makāngai pa chili, ishi mi kathum kāda khalei pana ali influence masārarmana. Ang? Shimkhurli ishi mati lei, akha pa hi church makāngai jina. Ishi kathumva church kāching ji. Laga ali influence sālaga church mathānkāra ji. Apana hondong khunda da lei. Yang, hi masakmalāk jida. Ana bira sāhaiakha, yang, ana ungthanghaiakha, ithum katonga zangrumlaga maningla. Wukhanang zannai honthui kahai, Vare makhalei thangmei na. Yang, chikathāwui condition li okthuida khalei, Vareshila chunglāk haowa de kaji hāngngai. Chieina aja, ishiwui, ishiwui yang, spiritual emphasis camp. Katei katei maninglākla, ithum Varewui mangāli, Hamsangchao kaja mirin. Jishu Khristali khuisanghailaga china mashapmana. Jishu Khristana kharā hi maram khaniwui vang eina rāi. One, to give us eternal life. Katang makhangavā mirin chi mikhavai kharālāka. Two, to give us victorious life over sin. Moreili khayuiya mirin chi ringkhavai Jishu Khristana kharāna. Ithumwui Jishu Khristali khuisanghailaga awui nao sāsālala thangkachida khayuiya mirin maringakha, Vareshi kasā chi kakhalat maleimana. Chieina kakhalat khaleiya victorious life chi okthuikhavai Vareli ithum thangkachida hamkasang darkar sāhaira. Meeting kakaili khang maningmana. Meeting kailaga unghailaga malaihaoni chi kakhalat khi lei. Bible li tarākha kakharar zanghai leida. Arui Isaiah li yangngai yang. What makes you think that I want your sacrifices? Nathumwui kachigat chi, nathumna tithe khuikharai, offering khuikharai, ina ningchānga da nathumli khipāna phaningsakhala se. Ina ningchāngmalaora, maningchāngmana, chieina Varena kahāngva, ya? Maningchāngmana. What? I am sick of your burnt offerings of ram and fat of fattened cattle. Nathumna kathao thao, shakei khuirākhami chi, I'm sick, ya, pennaiya. Shappaira, makhuirālu, kajina. Ya, I get no pleasure from the blood of bulls and lambs and goats. Old Testament li, seiwui, yaowui, ashee tākha, ya, Varena ningyānga, chiwui shitkasang leisāna hi, kha Isaiah wui Bible hili khi hāng to. Nathumna seiwui, yaowui, hiwui, chiwui, tarākha phukapyawui ashee chi, ya, shappaira. Shappaira, i chili ringkaphā khikhala maleimana. Ya, when you come to worship, you ask, who asked you to parade through my courts with all your ceremony? Ya, oh, ara hi mangkhap phanit sāluira, Christmas mayonra, Easter Sunday mayonra, Good Friday mayonra, oi, thā sāra khanei thei singse, nathumli chi khipāna sālu da hāngkhala. Masālu chi mi khuina hāngda khaleiva. Kha hili hāngda khaleiva, nathum wuklung kali leikhala chi hāngki kajina, Varena hāngda khalei, ya. Nathum wuklung kali leikhala chi hāngki kajina. Stop bringing me your meaningless gift. The incense of your offering disgusts me, jida. Ya, ningchāi, jida. As tui hiya marar chi khat leida. Ha? Nathumna tithe ni, offering ni, thanksgiving ni, tu kharāda khalei chi. Ningchāi, jida. Ya, khanangna chi ko. Ang mararna leida tui hi. As for your celebrations of the new moon and the Sabbath, and your special days for fasting, they are all sinful and false. Friday kajida fasting sākhaningi, Tuesday kajida fasting sākhaningi, morei mangai, khangui mangai, da kharar jinva. Ang wuk makathangla. I want no more of your pious meetings. I hate your new moon celebration and your annual festivals. They are a burden to me. I cannot stand them, jida. Ya, i mazimiramna, i makhangmiramna. Ang Christmas rākha, hi rākha, chi rākha, jwara hina, hina, hina da, mayonda khalei tong chi, i mararmana, jida Varena, i mararmana. Ang, when you lift up your hands in prayer, I will not look. Nathumna pāng khānglaga ili yang, yangkā china ina nathumli yangmimaraola, mayangmimara jida. Though you offer many prayers, I will not listen. Seihā sāshonlala ina manganāmimara jida. Manganāmimara. Nathumwui seihā kasā chi ningchāi, nathumwui pāng kakhāng chi ningchāi. Yang, for your hands are covered with blood of innocent victims. Yang, chikathā masālu. Nathumwui laa chi ina ningchāi jida. Amos li kapā china, yang, Amos 5 li kapā china. Nathumwui laa khon chi khanā kharānga. Wuk makhanangla china. Vareshi ithumbingli khānghaowa da. Meeting kāda khalei ithumbingli hi hāng jida. Yang, pāda kathā to china. Ana hāngda khaleiva hi khi sālu jito. Learn to do good. Seek justice. Help the oppressed. Defend the cause of the orphan. Fight for the rights of the widows. Nathumna sāki jiva, mai tithe la khuikharā chi phai. Kha khi sāki jito. Tithe khuikharāpa chi maningla, mashunpa chi sālu jida. Amos li pā china yang. Let justice flow like river and righteousness like streams of water. Ya, mashunpa chi, kong thāda longsakrala sai. Khamashungpa chi, ya, kongra thāda longsakrala sai. Thākha nathumwui laa chi ina nganāngaira. Nathumwui phukapyā chi ina khuisangra jida. Amos chapter 4 li pāyang china, nathum, ya, tithe every third day, tithe khuirā jida Israelnao, kayākha religious sāto, ithum khikha maningmei jina ngaito. Aja Sunday, tithe khuirāra. Monday, Tuesday, Wednesday, tithe khuirāra. Thursday, Friday, Saturday, tithe khuirāra. Ngathor ngazin kajida sacrifice sāi jida. Bible na kahānglāka. Kha Varena kahāng to, nganamshiya. I maningchāngmei jida. Arui kahāng sāngameina. Thākha khi sālu jikhala, let justice flow like river. Kachili, at home, ithumna ngayur pamda khalei, ipreiva, inaongarā, igahara, yang, mashun leikashi chi, kongra thāda longsaklu jira. Ina ngayur pamda khalei office mi, school li kāda khalei, college li kāda khalei, yang, mashun chi Varewui leikashi chi kongra thāda longsaklu jira. Chithākha nathumna meeting kakā hi, ili sacrifice kasā chi, ili laa kasā chi, ili seihā kasā chi, ina shāmira, nganāngailāk eina nganāmira jira. Hi saklāk eina, thukmeida, machukyangsangngaiya ko, machukyangngai ko. Ithum kachikathā mirin ringlākla. Chithākha, come now, let us reason together. Let us settle this. Rālu, yang, kachangkhat eina mashun chili leishida. Iwui shimli, iwui school li, iwui college li, khongnainaoli mashun sāngai, leishingai, zimikngai, puitingai kha, tharkhuisa, nawui morei chili mi nganaola jida. Ithum katongawui vang hi reminder sāsa, laga chi, ya, Varivara, yang, i atam kachida, apam kachida, nana ningyāng mirin mokthuiakha ili khalumashanmilu da, seihā kasā atam ngasāngai jiko. Ithumli aja Jesu Khristana huimi kahai hi, it is by grace only. Lumashanmeida huimi kahaina. Tithes mi chieina huimi kahai maningmana. Nana youth li otram ngathalaga, yang nawui khaleili atam katonga chikat kahai vang huimi kahai maningmana. Ithumwui sacrifice khikha vang huimi kahaina. It is only by grace. Chiwui vang eina Varewui mangāliva lan kayākha kachikat, pangshap khalei, yang china khikhala count masāmana. Varena ithumli, yang Paulna awui Galatian li kakapi thākhameina, Galatians 2:20 li pā chieina, "I have been crucified with Christ." I Jesu Khrista eina ngasoda thikahaida. "It is no longer I who live, but Christ live in me." Ina ringda khalei i maningluimada, kha Jesu Khristana iwui mirinli zanglaga ringda khaleida. "And the life I now live, I live by faith in the Son of God." Ina aja ringda khaleiya, Varivara chili i shitsanglaga iwui vang maningla, awui vang ringda khaleida, da Paulna hāngda. Chikathā mirin chi, yang, Varena ithumwui eina kahao ho. Chikathā mirin chili, Varena ningyāng mirin chi khaleilāka. Varivara chili ithumna awunga sāngasaklāksa. Awui kaphaning chi thangkachida hamsanglaga zatsa. Awunga Davidwui mirin yang chieina, awunga Davidli khiwui vang eina, "A man after my own heart" jikahai do. Yang David hi, athumwui miyur, ithumwui miyurli hakmei chuimei jida. Kha scholar bingna hāng hi David hi 5.4 kathāna ji, ithumwui akhonao yang. Yang, athumwui shong hi mi kateonaoli zanghaina. Davidli awunga sākhavai, Samuelli, "Jo, na vālu Jesse shimli." Thākha kaso tharan Samuel vā kajina, avāvali Jesseli yang, "Jo, jo, jo, nawui naongarā katong hokhuilu, seihā sāngarumra," jina. Avāva eina tangda Davidli count masā jida. Naongarā katongli horālaga, "Jo, seihā sāngarumo, seihā sāngarumo," jina yang. "Jo, na naomayara, avāva eina shongasaklu." Yang, Abinadab long, shipai sāda mi kahaka kho, chiva, Shammah long shokrasai mathang eina. Varena ina reject sāhaira, reject sāhaira. Yang, shini shokhai tharan, ya, kupsir kahaila, nashi maleiluimala, jina, "Aish, nang paishanu, yang hom zatda leiwo, thakta hokhuilu, mungrang haina mapampaimara." David kateonaowa chi ungrāsai, ningai mathālāk eina ungrāsai dang, yang. Theikhala Varena khayang do, Samuelli, "Hina hi, hi, ina kapang kahai thao chi saklai niumilu," jira. Yang, David yarteoni. Ali khiwui vang eina Varena, "A man after my own heart." Iwui kaphaning eina ngaraichāmi da hāngchinghaokhala jiakha, David hi, Bible li mathālāk eina pāyanglaga David hi khararchan ningyāng ungnā da. Yang i Davidli chak kapok hi masāngranga. Atam akhali malung vātlāka. Miwui preiva ngapaikhuilaga mili sāzat kahaiya, makaphāmida iwui ningli machuklāka. Kha Bible li pāyang pāyang jiakha David hi awui agenda malei jira. Awui personal interest mangva jira. Yang, Davidna, Varena Davidli ningyāng ung i hilākda leisai. Vare i hi sāngai, hi sākhuira kaji mangva jira. Vare khi sālu. Kathāhaosi Vare, ara kathāli haosi, atam kachida, kasaklila kapailila Vare. Khi sāngasaklu jido, khi sāngasakngai do, khi sālu jido, khi Vareli atam kachida mazangda, awui personal agenda malei. He has no personal agenda. He has no personal interest. Awui mirinli, i hi sākhuingai kaji malei. Varena na khi ningchāng do. Himang e. Chiwui vang eina Davidli, ana chak khamorei sāsālala, mikumona ithum katonga makashunglākmana. Awui wuklungli Varivarali akhava sāngasakhaoda. Yang ithum tarākhana morei masālei kaji, masā kaji morei ana sāi. Mipuiva ngapaikhui, mili sāthatmi. Kha awui wuklungli Varivara kajili haklāk eina, saklāk eina khuida Davidna. Yang iwui ningkhān sāra, iwui ningchāng sāra kaji akha maleimana mirinli yang. Varivara nawui ningchāng chi khi do, khi do jina. Chiwui vang eina Davidwui history hi, awui thili awunga tarākha rāda. Awungabing katongwui history li Davidwui aming rāzangshonda. Kathāda rāzang? Kha thālala David thāda mamashungrarmana. David thāda mamashungmana. David thāda mamashungmana. Awunga katongwui history li David aming zangda. Plus, ang, mathang mathang rāvāmanaga, Jishu Khristali Davidwui line eina rāshok jida. Jesus Christ, the son of Joseph majimana. Jesus Christ, the son of David jida. Khiwui vang eina to, wuklung hina Varivarali hamkasang mirin ringhaoda, iwui ningkhān sākhuira, Varivara i hi ningchānga kaji maleimana. Varivara nana khi ningchāng do, Varivara khi sālu kaji do. Completely hamsanghai mirin chi awunga Davidna okthui kho. Chiwui vang eina Varivarana ali ningyānglāk kho. Aja Varivarana ithumli awui nao sākhui kahai hi, ina shāngasakra da mahokhuimana. Ina ringphāngasakra da mahokhuimana. Ina maikāngasakra da mahokhuilāk kho. Khipākhali Varivarana shāngra, ai, maikāra, o. Yang, khipākhali Varivarana promise masāmana. Kha Varivarana ithumli hokhuilaga awui nao sālu kaji tharan, God says, "I'm going to be with you. I will be with you." Ina nali yurmira. Okathuiwui yang standard eina kashāng kaji chi maleisālapai, mai khayā kaji maleisālapai. Kha mikumona phāmda chingri kahai naoli leira. Khamathānna puitingaira jida. Mikumona phāmda kachihān leikashina puitingaira jida. Chikathā mirin chi mikhavai Varivarana ithumli hokhuida. Chikathā mirin chi mikhavai Varivarali ithum thangkachida hamkasang darkar sai. Thangkachida hamkasang darkar sai. Varivarana mapuna. Varivarana mapuna. Okathuili ithumwui khi lei do? Iwui kaji khikhala maleilākmana. Mai, Varivarana lumashanmida ishāvāli yang, na hili pamlu da ishi Ukhrulli shim lei. Kajiwui lākda va? No, Varivarawui da. Kajili na kali khuida, ishāvāna kali khuida. Ang? Ithumwui kaji akhala maleimana. Ang leikashibing, nawui naongarā chi nawuina da phaningakha, kali khuida na? Varivarana khamida, Varivarawuina, iniwui nao maningmana. Na preivana khare chi nawui da va, kali khuida? Ya, Varivarana khamilaga va. Ina khamina, ina khuithuihaora jiakha na, ai makhuithuipaimara jin, iniwui pangshap khi leida? Varivarana mapuna. Chiwui vang eina thangkachida ali hamkasang. Ithum wuklungli Varivarali important sāmeikapta khuilaga Varivara nali kahāng nganāga kaji mirin chi okthuisa kaji hānglāk ngailāk jila. Aja Tangkhul situation chi maningmana. Ishi Chekonwui matheithura khui chunglai matheimana yang. Kha Tangkhul situation maningmana. Tangkhulva lumlaosa jina yang. Ili khamana lamna ngai, wukhanangla khanang jiko. Phanitwui phanit mang. Thāda kathākha lumlao khuirara jing mongai ni yang. Kasā theisok kachila chiwuila phanit sāfu. Ai, ina khipākhali condemn sāmaning ko, awonnao shok kachiwui phanit, squash shok kachiwui phanit, fuwui phanit. Phanit mang lumlaosa kachi mang e. Yang, ina hāngda khalei khipākhali hurt sāmara phaning yang. Champranao mathei kachila phanit sāluira. Ai, sākhalei se yang, nimla, chanam shok kachiwui phanit sāluira. Khamui jiakha phanit. Phanitwui phanit mang. Kha kharinga khi do? Ya, Varivarana nani hiyākha mathāda sāmila. Ningshinaiya. Ya, cho, iramnaobing, Varivarali ningshisei. Ya, ali nganaimisei, leishimisei, machimdei. Kasak pava. Varivarana mathālāk eina shokngasak kahai chi khuilaga zammangusei. Lumlaosei. Varivarana khi phaningmarao do? Ya. Naramli champra khami chi zammang khavai khamila jimarao wo, Varivarana ya. Naramli awon shokngasakda khalei chi, shuingrui khavai shokkhangasakla jimarao wo. Ithumwui ningrin chi ngatei hāngngaina, ya, Varivarana nani hiyākha mathāda sāmida chang. Ningshinai, iram Varivarali ningshimeisei, ngacheemeisei majimana. Lumlaosei, manusei, ngayā pongda, maningla. Tangkhulli choksak theibingli hosanglaga, mapisei jinda. Rao tuingnasei, ni je kachong khavā khi sāpaira khala sei. Ha? Chikathāwui attitude leilaga Tangkhulna okthuiya. Varivarana kali, kachili favor miu kaji do. Ang iwui kakharar thāda vai ko, kakharar maning ko. Phalinao hiya. Chānhan mungda phut no. Pheomilo ya. Kha hi iwui malung kharing chi thāda i teo share sāngai ya. Varivarāwui mangāli ithum ning khangatei atamla darkar sāhaowa da ithum Tangkhulnao. Iwui ringkaphā sāki kaji maningmana. Varivarāli otram khangatha chi iwui otna, ot katei mangavāmana okathuili. Ya, shāngkhuilaga sāhaokida, lan hiyākha kazipkhuilaga sāhaokida, mai kala kain sākhuilaga sāhaokida, khi sāvaira khala? Varivarāli otram khangatha, ali kahāng khangana chi iwui otna. Chi maningla ot katei khikhala maleimana okathuili. Ot katei akhala maleiluimana. Chieina wherever we are, aja meeting kāda khalei eina tangaoni jiva yang, kayākha khanangkhala chieina. Athang Israelli kakhar chi thālāklu. Hat nathumwui laa sā chi ningchāya. Khanā kharānga, masālu jilāklu. Kha aja hithāda meeting kāda khalei, camp sāda khaleiva, so that we can go back to our places, to our workplace, to our family. Shimli unglaga, yang, mathākhameiya, Vareli ning, Vareli kahāng nganākhameiya, naikhamei mirin okthuikhavai vang camp masānda. Hili rālaga eina tangaoni jiya, ya, athang kahāng thāda chibingna sāphalo, sāphalo jiki jikahai. Yang. Meeting kachingda khalei, Friday kachida worship rāsāda khalei, fasting sāda khalei, Tuesday fasting sāda khalei, for example. Ithumwui thang kachida mirinli, athang kahāng thāda, shimli, ot sākhavai apamli, school li, college li, Vareli ngacheekhamei mirin chi shokkhavai fasting sānda, meeting kakānda. Matthew 23:23 li pāyangna, "Woe to you Pharisees!" Pharisee bing khon kashi ngasāranu jidalei. Khiwuivang eina, nathumna phathikhom kathāwui tithe mi, hanshinao kateokha shok tithe mi. Ang Pharisee bingwui religious sā chi tharmarin kachet chi. Katonga, ainna sālu kaji katonga sāi. Kha nathumli khon kashi ngasāranu jidalei, khiwuivang eina, you have, nathum sakkhamei ot, justice, kindness, lumashan khami, leishi khami malailaga va, phathikhomwui tithe rāmi, khon kashi ngasāranu jidalei Varena, Jishuna kahāngna, yang. Thang kachida mirin kharing hili, Vareli nganaikhameiya, ana ningyāng ungkhamei mirin kaji chi important sālāka kaji, thāda hānglui hānglui jingai. Varena ithumli lumashanmiranu, chikathā mirin ringngasaklākranu kaji hi iwui seihā lāka. Ithum Vareshibing, i UBC li kahai Ukhrulli, ina UBC li hi hāng. Khiwuivang eina meeting kā jido, khiwuivang eina fasting yaowui yaowui sā, khiwuivang eina ngathor thakthak, nashi atam, apam thāda maida marāda leimarpai. UBC thāli vang ngathor thakthak, preinaobing tarākha kālaga Vareli seihā kasā. Khiwuivang eina kasā jido. Vare, ili, ishi shimkhurli kasomilu. Inaongarāli lairik themngasakmilu. O hithāmilu, hithāmilu da kākapo mangla. Chimang jiakha Varena yang, eish, yamamshungki jide, da kahāng atam rāsāpai shine kajine. Ithum hi Vareshi sāi tongkhavai kasā maningla sai. Okathuili kateokha shong shong lan, amai kateokha kākhavai Vareshi kasā maningmana. Varena, ang, seihā sāchinglaga rai tāmiser nawui leida khalei tong chila, rai kormilaga, lannao teo leida khalei, shimnao leida khalei chila. Ang nashi haran sālu, kha ili shim leiser sāda lan nathumwui. Katonga rai kor tāmikahai thāda katonga kasham yanghaola maningla yang. Leida khalei katonga kasham yangkahai tharan, yang Vareli, ya Vare nali ningshina, thāda Vare nali phāra kajiwui spirit chi yang, kayākha leikhala. Thang kachida seihā sā, fasting sāchinglaga Varena okathui mikyan chongai kaji mako, lan mamataisangla suitāngai suitā. Yang naongarāla mamathāsangda, zakshingai zakshisanghao. Thākha Vareli makhorumluira do. Vareli seihā masāluira do. Church makāruira do. Fasting sāluira do. Habakkukli kapi leiwo. Habakkuk chapter 3 vang ida dang. Chapter 3 wui 17, 18, 19 chi pā chieina yang, chili kapisangai leide. Ya Vare, drakharongna athei mamatheisālala, yang athumwui apam chili drakharong kathā, khaora theirong kathā important sālāka. Khaora theirongna awon mawonsālala, olive yang, olive hi important sālāka. China akhala mamatheisālala, iwui luili na somkahai mā, yang kehu khimeikhala akhala mashoklāksālala, shakei keikhavai shimli akhala maleisālala, thiserhaisālala jina, amao rālaga katonga thihaisālala, yang, kathāhaora, ina khanghaora mo majimda Habakkukli. Khi upai lei, majim. I will rejoice in the Lord. Ina Vare ningshira, ina ringphāra jida, I will rejoice and be joyful, because sovereign Lord is my strength. Iwui pangshap chi Varenana. Tolop maningmana. Iwui shimlui chi maningmana. Kha iwui pangshap chi Varivarānane jode. Ang ithumli Habakkuk hithāda. Ithumli leida khalei katonga chila raikorda mayonne chi, ya Varivarā, iwui pangshap chi nala kho i ringphāra. Majirala khalei. Kha ya, Varivarānala maphā jong chang. Fasting sāching, meeting kāching, tithes la miching. Laga aja nani thāda sāyang chini khala wo. Kachangkhatwui Varivarāna test sāni chiya, ithumli kathā sāni khala wo. Raikorda mayong nawui leida khalei katonga chi akhala maleingasaklei, yang katonga Varivarāna khuithuihaoni chiya. Varā thālei i nali zangthura, iwui pangshap chi nalāke. Nawui eina i mangacheimara chini kha. Varā hila michang zangngaide chini khala wo. Or chi maningla, on the other hand, nawui ningkachāng katonga mikahai, Nagala independence samphangkahai. Hi ani ringphā yang, ning maringphāmara china. Nagala independence samphangkahai. Yang, nawui ningkachāng katonga nana darkar sāi chi katongala samphangkahai. Varā gari akha darkar sāi wo. Phat mikahai. Shimla as khamathā sākhangai wo, story khani lāk mikahai. Yang nana ningkachāng katonga khup samphangkahai. Varāli seihā sārara do. Hila saklāk kahai question yang. Arui yāwui yāwui sāda khalei chi khiwuivang sāda khalei do. Hila vātao, chila vāt, o hila ishi, chila malei, hila malei, naongarāla, hila, hila. Puiyaola seihā sākhavai maram. Nagala independence samphang, o Meiteiwuila hithā, o Kukiwuila hithā, seihā sākhavai maram puitingaina lei. Kha katonga hi miserkahai, chingrikahai raira mangvālui. Nagala independence samphangkahai. Ishi Tangkhulnao seihā masāluini khala wo. Vareli fasting jida fasting masāluini khala wo, Friday jida. Bible li yang jina mathālāk kahai mi akhawui khararchan zangina pai. Ithumna shāserkahai. Jobwui mirin hi kachangkhat Vareli khangachee, manglārinli khangapum, yang spiritual integrity khalei kaji Job kathāna mo. Jobwui Bible li da haophok to, the richest man in the East jilāk jina. Zingsho shong shāngmeikap kaja mi da haophoklāk jina. Yet he was blameless and righteous today. Shāngtokahai, mi katongana Job chi shāngkho, shāngkho da katongana ngachānpai. And he was blameless and righteous man today. Ithum atamli shānglāka kha thālala khanā puitinghaoda. Kha Jobliva yang shānglāka, laga yang awuili khikhala shat makāmana de. Thālala kha chikhavai maleimana de. Chikathā mirin Jobna okthui de. Chi atamli JCB or tipper da maleisāmana, yang. Development chi marāngasāla, maningmala yang. Yao thingshini kai jida lei jida. Yao thingshini lei ji shānghai de. Ut shāphangā lei jida. Yang sei jora jora eina shāphangā lei jida. Tongki tarākha lei jida. Chikathā eina ot sākazatna, chikathā eina ngalāngphei kazatna. Aruihon eina hāngdi ji, ai, Job as JCB shākathum khaleipa chi jira de. Yang tipper shākhani khaleipa chi jira de Jobli. Yang shānglāk eina okthuisai jida. Laga morei mangvāmana jida. Yang khayon mangvāmana jida. Ai, thālala Job chi, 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 chi. Kaji khavai, chi, chi khavai maleimana jida. Yang chibingna rālaga Vareli, ta Varena nana se, Jobli chā kasomilaga, nali mangachee kapāli ngachee kida. Yangla nawui anan, nana somikahai lan chi khuithuinga, nali makhon shimra da va jida chibingna. Varena, sā, sā, sā. Iwui Job hiya, ili kathei mida, ithumli sāda mangmaini lo. Iya ning sāsāna jo, ili sāda mangmaini ko Varena. Hai, chibi asoli sāla jo, sā, sā. Ili kathei mida, ana khing thukida, machivaini lo. Nali yangda laga Varena, hai, chi, a, chi. Ili kathei mi, mangkathei kaji mina. Chibingna sākha sālo, machivaini lo. Ya? Awui lan chi katonga thangkha ji ko, from being the richest man in the East, he became the poorest man in the East in one day. Thangkhali. Hapta akha mazangmana. Kachāng maningmana, kum maningmana, thangkhali. Yao thingshinila, utla, kathāla, katonga shimān serao. Chimang maningmana. Awui nao tharāli sai jida. Naongarābing kharar pāwui shimli yang phazā mu, phazāda lumlaoda leilaga siphan zero tungda shim chi chithāda katonga thangkhali ji ko, thiserao jida. Yang, arava katonga unglaga ya, akhava ishi yao katonga shimānhaira, ut katonga hithaira, yang, o ishi kathāla hithaira, seila hithaira da, akhana hāngmakupranga akha ungrāsā. Lastly rao katonga unglaga ya, akhava. Nawui nao tharā, yang, khararwui shimli morshongda leilaga, phazā ngarum, phazā ngarumda leilaga, siphan zingrot ungda, shim chi thāda katonga thihaoda, imang ringphok chida. Ina sāni kathāngrang. Jobna khi hāng do, "Naked I came from my mother's womb. Naked will I return." Ishāvāwui wukaini naked eina rāphalunga. I naked eina unghaoki kajina. The Lord gives and He takes away. Varena mi, Varena khuithuihaira. Blessed be the name of the Lord. Varena ming tekmateiranu. Khumzanglaga Vareli khorumei jaora. Ya, ningyāng maungnāmana se. Khumzanglaga Vareli khorumei jaola. Varena mathei chi chipi, iwui Job chi mathei. Yang, chipina khi hāngli do, da na ali phasā mathāngasaklaga. Chipila vai maningna. Chipiwui eina tamkhuichak leiwui chi, kachāng kazat mang ma chi. Yang, nana 10 times kasuili matāzang sāla, 100 times nali rāsui chi. Kachāng kazat mang ma chi, chipi yang. Sālu, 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 manglā makhuipai. Chipina malāklaga yang, moksā khok ithum kachunga, naosaobing yamtheimaro moksā khikhala chi. Khararnaobingna katheimida yang. Moksā kharangli akha khai chi, mapampaimana, mapipaimana, mazatpaimana, ringshidai. Jobli akui tungyang eina phoklaga phei eina tangda moksā shoka jidai. Kathāmarao khi sāhaolo jikhala jina. Mapipaimara, mapampaimara, mazatpaimara, khikhala masāpaimara. Preivana rālāklaga, "Ai, Job, nawui Vare chili khonshilaga thihaolu," jidai. Jobna yangkalaga, "Eh, na mangkhama preinaona khamatui thāda matuida lei. Varewui eina kaphā mang accept sāla. Makaphā mila accept sāsiyo, Vare chi Varena ithum khi hāngphai leida jaoda." Ya, Varena ningyāng maungnāmarao. Maringphānāmana. Jobna wa khamor eina morei akha eina mamashokmi jidai. Ningyāng ungnā jiko. Hang? Kaphā mang accept sāla. Lanmi kaya Vare ningshire, phasā mathāngasaka Vare ningshire. Kachāngasaka Vare kathākahai. Yang? Kaphā mang accept sāmara, zakkashi mila accept sāsiyo, Vare chi Varena. Awui ningkhān sā kajina jaoda. Ningyāng ungnā jila, chāmkodai sālala, phasā katonga moksāna shokda ngasheina mapi mamai sālala, Varena lāka, na maningla Vare mo. Shāngto kaida, khavāt khikhala maleisālala, Vare chi Varena lāka. Ina khi lāngsora, nawui eina, iwui yaola nawui, iwui wutla nawui, iwui tongkila nawui, iwui shimla, iwui luila, iwui garila, iwui naongarā katonga, ipreivала nawui sirda. Yang iwui khikhala maleila, Varena nali ningshi. Ang? Chikathā mi chi, aja ithum alungli. I zangzanglaga ithum jiko, nathum mangli khamaning ko. Ang? I zanglaga ithum alungli. Chikathā Vareli leikashi mi chi. Ya, Varena kapaida khaleina mo. Kachili khala sai, ili chak leikashi mi chi. Varena kapaida khaleina mo. Tangkhulli chi tangna kahai vang eina da nang kahāng thāda. Case wui case mang. Ukhrul town li yang, i naoshinaowui issue li ot sāda. Angari kazat, li kazat, shao kazat, puitingai. Ya, ya, jo nangla phone yang, ashi naoshinao mati, na phone, smartphone hi 20 plus, 27 eina khali de. Class 8, class 9. Ishi office naoli counseling khuimida lei. Khikha maningmana chi bike li kahaina, history li. Hila chila lira, ai hila chila sai, masakmana jaola. Ang? Mina yanglaga, expert bing yanglaga, ai hi khlim zangrarmara, hi tharai tharai da shungtit kahai chi, masakmana jaola. Bi chi. Ang? Vareli khangachee kachangkhat, Varewui vang kharing chi, tānghaohaida, ya, saklāk eina machuk masangngai ko. Laga ithum katonga, ithum ot katei maleimana. Vareli kaphā, Vareli otram khangatha, ali khangachee, ali leikashi maningla, ot katei khikhala maleilākmana okathuili. Arema sere, akachang khikhala maleimana. Vareli ithum kathāda ngacheemeisi khala, Vareli kathāda nganaimeisi khala chi, ithumwui mirinwui kharing sāsa chi, saklāk eina hāngngai ko. Chi ithumwui mirinwui kharing sāsa. Jobli chieina maishilāk eina Varena haihaola? No. Jobli maishilāk eina Varena mahaimada. Ya? Test kasā atam meiya. Varena chiwui sokhami chi yao thing shini leisā chi thing tharāda mati ngarumsangmihaowa jida. Naongarāla tharā pharākhuilui jida. Nao kathum chi nao, ngalānao kathum lei jida. Athum kathāda okathui lingla khamathā maleimana jaola. Jobna langso leola, langso lamangva. Varā iwui maningmanei, nawui sere, nali otram thuikhavai mai. Ningyāng maungla. Chikathā mirin chi ithumli Varena ringngasakngailāka. Thengkahai tharanlila Vareli hamkasang. Chunglāk eina khalei tharanlila Vareli hamkasang. Vareli ningkashi hilāka. Ithumwui khikhala maleimana, Varewui sere. Aja ithumna okthuida khalei, as, thāla ishi shimkhur Vareli phāngailāk jida vai, ishāvāna zam mangaida, iwui naongarāna Vareli maphāngaimada. No. God is not interested in changing circumstances. He's interested in changing you. Nali, ili ngacheingai jina Varena. As, ang amei nawui chi mai, ojā, inao nawui chi mashungngaira. Kha masāpaimana, chāmaida, no. Kachām chi Varena ngachei, he's not interested in changing that kachām. Ai, shāngai kha Vareli theora. No. Chi Varewui khiram maningmana. Varewui vāra maningmana. Rather, he's interested in changing me. I hi ngacheingai jina. I hi ngacheingai jina. Na ngacheingai jina. Ang, Varena circumstance chi semmilaga cho, arui ili leishipai haorala. No. Varena hithāda onsāmana. Ang? Nashāvā chi, nashinao chi, ungtang sākahailaga zam mamang sākhuilaga, Vareli theingasakhaila, cho arui, nashi shimkhur ili worship sāpai haora? No. Hithāda onsāmana. Varena nali ngacheingai, ili ngacheingai. Circumstances chi iniwui eina horshokki jida. Na Jishu Khristali khuisanghaiakha nawui eina, yang, urok thāda okshokra jihaola. Iwui eina kahor chi kapshokra jihaola. Kachangkhatwui kahor chi hina kapshokna, ayar eina kapsang maningla. Kachangkhatwui ringkaphā khamathān Vareli khangachee chi hina kapshokna. Ang ishāvāna, ishāvāna, iwui naongarāna Vareli makatheiva eina kapkasang maningla. Ipāna hina kapshokda khaleina. Ithum Vareli hamsang chaolaga, yang, okathui mayāvang sālaga, chikathā khangachei khuikharā mayāvang sāsa. Kachangkhat eina hi ithumwui seihā sāsa. Job thākhamei eina, David thākhamei eina, iwui interest kho makhalei, iwui agenda kho makhalei, mirin chi ringsa. Vareli khangachee, Vareli kaphā, Vareli khangkhanganā, ali otram khangatha, himang eina okathuili ot katei mangavāmana. Nali office li chipamhai leiakha, office li pamda kaji Vareli otram ngathada khaleilāka. Nali tamngasak leiakha, mathālāk eina katam chi Vareli otram khangathalāka. Na shimkhurli okthui ngarumda khalei chi, ava avā chinaongarāli leishilāk eina okathui chi Vareli otram khangathalāka. Yang, chikathā mirin chi ringkhavai sāsa. Vareli hamsang chaosa, ana deny masāmara. Proholi kachihānabing pangshap samphangra, angachang phonmira, kalāngwui chithāda yongpaira, athumna makhanangma, rayonglala, yonglala, athumna makhanangma, rayonglala, yonglala, athumna makhanangmara, makhanangmara. Vareli chihān chaolaga okthuiakha, maikashi thāsālapai, haophokli. Atam akhali makhananglākmara jida. Kazat mang maningla khalāng thāda paira jihaolasei. Ya. Chikathā mirin chi ithum katongwui mirin sāranu. Varena somira.